Мон удмурт заводысь барышня-крестьянка, шуэ со ачиз сярысь. Удмурт уӵы, шуо со, Эстониын но Финляндиын. Одӥг интыяз пукыны чидасьтэм, улыны дыртӥсь кышномурт туннэ милям студиямы. Матысьгес тодматском Надежда Уткинаен. Ӟечбуресь, Надежда Эдуардовна. Умоесь. Кызьы тӥ быгатӥськоды тӥни та мылкыддэс, капчи мылкыддэс котьку но возьыны, кыӵе ке но ватэм амалъёсты вань-а, мар-а, тӥляд? Вот тӥ котьку серекъяськоды, котьку капчи мылкыдо. Мыным потэ, что тӥ ноку но бӧрдэмын но ӧвӧл быдэс улон ӵоже. Мон бӧрдӥ, наверно, ваньзэ пинал дыръям. Куке мон анай-атайёсме ыштӥ, куке мон быземын вал нырысь, собере люкиськемын, наверно, соку мон ваньзэ бӧрдӥ, и кырӟан, трос кырӟан кылдӥз мынам со дыре. Али кырӟанъёс ӧжытгес пото, но мынам быдэн соос 300 пала, соин ик мыным тырме. Озьы потэ, что пумозяз, улонлэн пумозяз луоз на мае кырӟаны. А кызьы тӥ быгатӥды сое чиданы? Ну, тани, шуом, анай-атайдэс ыштӥды. Со ведь туж, туж бадӟым ыштон. Из но, му но, пилиське но, адямилы чидано. Ну, пинал адямилы, пичи пиналлы сое туж шуг валэктыны ук. Шуг валэктыны, но мон туж шудо вал, малы ке шуоно, мынам кыкетӥ анае сразу кылдӥз. Со Тоня апай, Тоня мамамы милемыз туж яратӥз пичи дырысен вал, и со мынам анаелы, Маша анаелы шуиз: «Ой, Маша, тон сыӵе шудо, тынад сыӵе умоесь кык нылъёс вань. Сёт вал мыным одӥгзэ ке но». И кыксэ ик басьтӥз. А нош анай-атайдэс тодады ваёно ке, асьтэлэсь анай-атайдэс. Кинъёс соос вал, кытын ужазы, мар сётыса соос тӥледлы вуттӥзы? Актёръёс вал со, Ижмаш калык театрлэн актёръёс, Анатолий Митрофановен туж зол эшъяськизы. И отын шудӥзы сцена вылысен, синмаськизы ог-огзылы. И мон асме шӧдӥсько, что мон закулисной ныл. Мыным озьы потэ, что мон сразу, ну, свадьба ортчем бере, сюан ортчем бере, 9 толэзь, ровно 9 толэзь декабре вал 65-го сюанэз, и сентябре 66-го мон вордӥськи. Вот малпасько. Со комсомольской свадьба вал, мынам ӧтён билетэ но кылиз на. Пичи Пургалан. И тодӥсько, что со туж-туж шулдыр сюан, но паразы туж умой, шудо, уг тодӥськы, шудо, кык артистъёс ке ӵошен, со огдыръя секыт потэ. Одӥгез кырӟа, мукетыз вожа. Огезлы синмасько, мынам анаелы ваньмыз синмаськемын вал. Флор Васильевен эшъяськизы соос, Роман Валишин, Владимир Романов, ну, весь ваньзы со пусъё вал, синмасько вал, соин ик али ке но мон весь кылӥсько, кыӵе чебер тӥляд мамады вал, кыӵе чебер. А мон шуисько, мон чебер, а тон уже укыргес. А вот со самой татын, зэмос удмурт нылкышно. Туж трос секыт учыръёс пыр ортчемын бере, анай-атайдэс ыштэмын, кузпалэныды люкиськемын, нылпидэс огнады вордэтын. Со улонлэн жугемез кадь яке дышетэмез кадь? Дышетэмез одно ик. Тон дышетскиськод, и мыным со дышетонэз вал эшшо как практика, со мастер-класс выллем. Малы ке шуоно, мон, кызьы мон верай, мон кырӟан гожъяй. Котьку, мынам куддыръя но кылбуръёс но потылӥзы. Соин ик вот со шуг-секытъёстэк, оло, мон кырӟась но ӧй луысал. Яра юаны, малы тӥ люкиськиды кузпалэныды? Мон туж визьтэм вал. Мыным нокин но ӧз вера, кызьы астэ возьыны картэныд, мае вераны, мае ватыны, кызьы нуыны. Со просто тодон-валан ӧз тырмы. Али но жалясько, что люкиськем шуыса. Туж умой адями вал со, мон просто, мон визьтэм вал. Нош со вордӥськем кырӟанъёсты сярысь. Мынам юаме потэ вал, тани кудӥз тужгес но вӧсь луысал, пӧрмиз, вот кудӥз прямо вот али но кырӟаськоды, со тодэ ваёнъёсты пыромо, куд кыӵе. Ну и могу кырӟаны сое. Давайте. Ну, со ӟуч кылын луоз. Говорили, много дали, много спросим. Вот придём и постучим в твоё окно. А по небу растеклась густая просень, а гостей не поджидала я давно. Я роняла, рассыпала слёзы, бусы, ничего не прибрала в своём дому. Не расчёсывала волосы я русы, всё писала письма другу одному. Я роняла, рассыпала слёзы бусы, ничего не прибрала в своём дому, не расчёсывала волосы я русый, всё писала письма другу одному. Шла за моросью, за ветром, за туманом, расстилала ему под ноги зарю. Не стучитесь ко мне, гости, ещё рано, я вам завтра свои двери отворю. Я роняла, рассыпала слёзы бусы, ничего не прибрала в своём дому, не расчёсывала волосы я русый, всё писала письма другу одному. Я роняла, рассыпала слёзы бусы, ничего не прибрала в своём дому, не расчёсывала волосы я русый, всё писала письма другу одному. Вот. Туж бадӟым та, этот, ӟуч шуо, мурашки. Мынам аслам но мурашки. Малы ке шуоно, со туж матын мыным. А кыӵе учыр бере со кылдӥз та кырӟанды-то? О, ну, люкиськон бере. А со люкиськон герӟаськемын вал-а кызьы ке но вот сцена вылэ потонэн? Мон тодӥсько, тӥ дышетэмын школаын, ужамын школаын, что гуртысь школае лыктыса, тӥ шляпаен, вакчи юбкаен ветлэмын. И мынам картэ туж пумит вал, что мон сцена вылэ кошкисько семьяысь. Вот соин, со муген, наверно, ми тоже люкиським. Солы кулэ вал дышетӥсь нылкышно. Анай пиелы. А мон, мынам пие куинь аресъем вал. Мон сцена вылэ кошки, кошки просто лобӟи. Сразу мон пумиськи «Шулдыр ӝытэн» ансамблен, Анатолий Ушаковен, Ворончихинэн, Михаил Ворончихин но Андрей Анкудиновен. И соос монэ просто кыстӥзы просто, что давай, давай, мон шуи, мон уже кырӟасько вал, кутски жужгесын ужаны, со мынам «Место памяти и силы», отын мон кутски шудыны, кырӟаны, вераны. И вот отысен, наверно, кутскиз, что ми собере люкиським картэным. Вот, соин ик. Ну, али но озьы тодад вайиськоды бере, туж яратӥськоды вал дыр со адямиез. Со чебер вал, и милемлы синмасько вал, ульчаын но ветлыкум. Ой, кыӵе чебер пара, озьы веразы вал со. И пие солы туж кельше, со пие сярысь, пие шоры учкисько ке, ну, адӟисько, Володя картме отын вань. Ну, шуд сӥзисько солы, шуд, со кышнояськемын али, тоже нылпиосыз вань, туж умой мед ваньмыз луоз солы. Мынам но. Надежда Уткина, удмурт, ӟуч, англи, француз кылъёсын кырӟась. Эшшо отчы, наверно, добавить карыны можно. Удмурт Элькунысь калык кырӟась нимен пусъем артист. Ашальчи Оки нимо премилэн лауреатэз. Культурный капитал Ижевск фондлэн президентэз. Пӧртэм пумо лулчеберетъя но благотворительной проектъёслэн авторзы. Пӧртэм пумо конкурсъёсын вормись. Туж трос ӧвӧл-а одӥг адямилы? Кызьы вормиськоды? Ну, сюлмы бадӟым. Отын инты ваньмызлы тырме. Малы ке шуоно, тон яратӥськод ке та дуннеез, вот паськытгес учкиськод та дунне шоры, тон сое пыртӥськод сюлэмад, и соин ик со ваньмызлы тырме, со сюлэм сыӵе. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, сюлмы пока уг висьы. И потому что мон соин вераськисько, мынам веттан гуре но сюлэмлы вань. Мон сюлмыным вераськисько, ой, сюлмы, сюлэмы тоже, мынам туж трос кырӟанъёсы сюлмы сярысь. Соин ик вот со чида, усьтӥське, ужа, яратэ. Нош али валтӥсь ужды кыӵе? Вот проектъёс. Мынам быдэс улонэ проект, и мон пӧртэм-пӧртэм проектъёс, но сыӵе валтӥсь ӧръёс кык. Ми сӧсыр адямиос, пиналъёсын ужаськом, но мынам калык куспо проект. Али ужды, али кузпалдэс. Уг шугъяськы-а, гуртын пукытэмез уг поты-а Надежда Эдуардовна Уткинаез? Яке Надежда Эдуардовна Уткина мукет-а фамилиез ни али? Мынам фамилия Ламарш, но пока мон паспортме ӧй вошты, отын мон Ламарш, татын Уткина ик, мон оло сыӵе ик кылё татын. Со монэ басьтӥз, мон уже калык артистка вал. Солы уже приз вал со. И со монэ вала, гажа, яратэ, и монэ поддержать каре котьку. И лэзе прямо потэ ке, ну, давай. Просто юан пуктэ продюсер вылэм. Так, мар гожъяськод, мар бордын ужаськод, сыӵе план, график мыным сётэ. График ачим пуктӥсько но планъёс. Вот со мынам али как продюсер, ну, яке директор, со монэ возе али. Именно со вылэм. Удмуртиын дыръя мӧзмиськод-а отысь дордылэсь, да, и Швейцариын дыръя мӧзмиськод-а Удмуртилэсь? Золгес, конечно, мон мӧзмисько Удмуртилэсь. Но куке мон татын, вот мон уже аслым график, уже аслэсьтым графикме тодӥсько. Кык арня, воксё даже уг мӧзмиськы. Кык арня ортчем бере уже тодонъёс, малпанъёс лыкто. Так, кытын меда, мар каре, кытын мынам родственникъёсы выль, мар каро, анае, свекровкае 100 ар тырмиз ини, всё, кызьы меда юасько, жер-ар, кызьы солэн уже здоровьеез, жингыртӥд-а, ӧд-а. Вот уже кык арня нормально улӥсько. А отын тоже озьы ик кык арня бере, ну, Skype, яке WhatsApp, Viber, со туж юрттэ, ой, сыӵе туж юрттэ мыным адӟиськыны семьяеным, эшъёсынымы, валтӥсь ужпум радъяны туж юрттэ. Соин ик мӧзмыны вообще-то туж ик трос дыр ӧвӧл. И мон тыршисько ветлыны ӵемгес Удмуртие, Швейцарие вить-куать пол араз. Тӥ ӵемысь же кунгож шоры потӥськоды ке, отын пичи калыкъёсты, ну, шуом, уг тодо, да, и ваньзы шуо, ну, россиянка, россиянка, Россиын улӥсь. Русская озьы даже. Да, яке русская. Россиез тодо, гажало, кудъёсыз даже кышкало. Но соос тодо, что ми ӟучъёс шуыса, ну, русские шуиськом. Но мон уже витетӥ арзэ ини отын но, татын но, татын но, отын но шуисько, мон удмурт, ми удмуртъёс шуыса. Отын уже милям хормы, любительской хормы, кытын мынам картэ кырӟа, соос удмурт кылын кырӟало, башкир кылын, бигер кылын уже, соос уже валаса, что Россиын вань пӧртэм, пӧртэм, пӧртэм калыкъёс. Пичиен, пичиен, мон ведь али посол, лулчеберетъя посол, соин ик мон кутски ини кемалась но азьлантӥсько та ужме. Пидэс уд ӵортӥське-а дорады? Ну, кызьы шуо, тросэз же шуо, кунгож сьӧрын тросгес, ну, эрикогес, отын астэ усьтыны луонлыкъёс паськытэсьгес. Пидэс уд ӵортӥське-а дорады? Уг, мон кышкасько, малы ке шуоно, со лыктоз ке мон сьӧры, мынам, ну, Удмуртие уже шергес ветлэме луоз. Мыным пока туж удобно кадь, а картэ отын, пие татын, и мон али мынам муге вань бертыны. Бертыны. Отчы но, татчы. И солэн, ну, аслаз но мылкыдыз сыӵе ӧвӧл кошкыны Швейцарие. Соин ик со ассэ шедьтӥз татын. Соин ик ми... Кытын шедьтӥз? Кыӵе арын? Ну, со компьютер удысын, конечно, отын ужа, компьютер удысын. Удмурт кылын тӥ бер вераськыны кутскиды? 25 аресам. «Шунды» дэменлыкын ужакум. Монэ быръизы тӧро, правлениелэн тӧроез монэ быръизы. И мыным сыӵе возьыт потӥз, что кызьы мон ёросъёсы потало кылтэк, кызьы мон верасько эшъёсыным. И вот Ирина Дедюхина монэ дышетӥз прямо, нырысь ик со мыным доклад гожтӥз, нырысетӥ отчётно-выборной конференция дыръя. А собере пичиен, пичиен и кырӟан пыр мон дышетӥ со. Сослагательное наклонение, луысал ке кыкетӥ улонэ, одно ик пумитасал мон тонэ. Со грамматикаез монэ дышетӥзы университетын дышетскыкум, куке мон англи кылэз кырӟан пыр, сыӵе милям спецкурсмы вал. Мон удмурт но англи кылэз кырӟан пыр дышетӥ. Туж тунсыко. Туж тунсыко мыным. Али но франци кылэз тоже кырӟан пыр. Испан кылэз кырӟан пыр, азербайджан кылэз кырӟан пыр. Так кӧня кылэз тодӥськоды тӥ али? Ну, тодӥсько-то, может быть, франци, англи, ӟуч, удмурт, но кырӟасько 14 кылын. Надежда Уткина куке нырысьсэ потӥз сцена вылэ, валаз-а, малпаз-а, мон уг тодӥськы, может, пунаськисьёс доры ветлэм вал, мыным потэ, котькуд егит нылъёс пунаськисьёс доры ветлэмын. Одӥг пол но ӧвӧл. Кызьы озьы? Астролог доры кык пол ветлӥ, но тунасьёс доры ӧй на. Ну, шуом, кышкасько. Ну, шуом, астрологъёс веразы, что вот Надежда Уткина луоз прям яркыт кизили, улоз кык кунъёсын. Ӧвӧл. Уг тодӥськы вал со сярысь. Но сыӵе вот али ке но тодам вайисько. Нырысетӥ астролог шуиз, что тӥляд карьерады самой вылӥе уровень луоз 49 аресад, ну, мон сое ортчи ни. А кыкетӥ астролог шуиз, но со уже карьера сярысь ӧвӧл, со мыным вераз, тӥ пе тямыс пол бызёды. Мон сразу в обмороке почти что усе, но сразу лыдъяны кутски. Ну, уг тодӥськы, мар со вал, но со озьы вераз мынам, али ке но со тодэ, ну, малы, малы, малы меда озьы верамын. Ну, оглом вераса, мон уг тодӥськы вал, кин мон луо шуса. Но актриса луэме туж потэ вал, малы ке шуоно, школа бере сразу театральное училище ветлэм потэ вал, даже тямыс класс бере. Но мынам анае шуиз: «Ну, ну, не, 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 уг, уг, давай-ка, давай, дасэтӥ классэ, давай юристлы дышетскы». Я говорю: «Мама, мар со юрист? Мынам кырӟам потэ». Кырӟалод, анае сярысь, кырӟалод ужам бере. Ну вот. Ну, озьы ик пӧрме, всё равно кырӟаны кутски сценаысен. Эшшо верало, Надежда Уткина сомында кырӟа, но вот тани крезьгуро образование солэн ӧвӧл, со шонер-а, яке со? Ӧвӧл, точно. Ӧвӧл, мынам только артистическое образование вал, мон ГИТИС-ын дышетскемын, мон актриса дипломъя. Но кырӟаны мон нокин, нокытын но ӧй дышетскы. И мынам сыӵе луонлыке вал, мынам, оло, дышетӥсьёс но луысал, шедьтысал мон соосты. Но мыным уже эшъёс, тодӥсь-валась адямиос уже шуизы: «Эн портить кары уже, давай, кызьы тон кырӟаськод, озьы ик кырӟа, или тон мукет луод». А мынам, ну, воштӥськеме, конечно, потэ, мон тырши и калык манеръя кырӟаны, и академи кырӟаны, уж кырӟаны. Али но Женеваын, Франциын кырӟасько Чайковскийлэсь «Неаполитанская песенка» яке «Аве Мария». Ну, со мынам всё равно ӝыныё вот сыӵе калык, бардовской, яке бардовской кылдэ. Мон уже даже уг сюлэмшугъяськы, ну, потэ ке мынам сылэ. Куарае сыӵе ик бере, ну, мон сыӵе ик вань. Мон чистой кыӵе ке но жанръя уг кырӟаськы, уг тодӥськы, мынам сыӵе, ваньмыз суро-пожо, со мынам микст сыӵе. Мон сыӵе улонэ но мынам сыӵе, куарае но сыӵе. Программалэн кутсконаз мон верай, Надежда Уткина ассэ удмурт заводысь барышня-крестьянка шуэ. Кытысь та кылъёс, кытысь та потэмын? Кыӵе ке но учырен герӟаськемын шуса валаськомы. Ну, со, между прочим, со журналистлэн малпанэз. Мон асме просто валай, что мон городын вордскемын, но мынам пинал дыре ортчемын, ортчиз гуртын. И мынам ваньмыз суро-пожо, мон, кызьы мон шужгесын шляпаен, вакчи юбкаен ветлӥ, барышня. Но со дыре ик мон крестьянка, малы ке шуоно, мон картовка мерттӥсько, кутӥсько коть аре, Женеваын но отын мынам пичи огородэ вань, сугон, петрушка. Тупай ма тӥледлы. Вот. Соин ик мон сыӵе, зэмзэ верано, мон барышня-крестьянка, мон барышня, но мон асме шӧдӥсько, что мынам городлэн но вань ӝыныез, и гуртлэн но вань. И берпуметӥ юанэ сётэме потэ: а маин азьланяз паймытоз, сюлэмъёсты бугыртоз Надежда Уткина? Ну, мон малпасько, со луозы берыктонъёс. Мынам потэ пӧртэм-пӧртэм кылъёсын кырӟаме, и мон валай, что можно одӥг кырӟанэн кык кылын кырӟаны. Мыным тоже Женеваын шуизы, что та ниша свободная, тӥ быгатӥськоды кырӟаны пӧртэм кылъёсын, и со адямиослы кулэ. И вот мон малпасько, вуоно программа, Удмуртилы 100 ар тырменызлы мон лэсьто пӧртэм кылын удмурт программаез. Туж бадӟым, Надежда Эдуардовна, ми доры вуылэмды понна и тунсыко вераськон понна. Туж бадӟым тау тӥледлы, Лена. Туннэ куное вал Надежда Уткина. Выль улон сюресэн тодмато арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.